Přátelé, v Branickém sklípku ve Vodičkově ulici se teď nacházíme se současnou majitelkou, paní Prokešovou. Dobrý den. Dobrý den. Pojďme ve stručnosti říct historii tohoto místa. Táto reštaurácia vznikla tak na prelomu 17. 18. storočia, kde pôvodne bola ako zájazdný hostinec. A bola prepojená so Štepánskou ulicou, ktorú spojoval vlastne medzi tým pivovar. Tohle místo je s Braníkem bytostne spiaté. Jak dlouho sa tady točí? Braník sa tu točí od roku 1966 a Branický sklípek je jedna z prvých koncepčních hospod v Československu, kde sa Braník točí s malou prestávkou vlastně do dnes už cez 50 rokov. Tohle místo musí být spjaté s nějakou legendou. No to je tiež zaujímavé. V roku 1851 tu vznikol spolok Šlarafia, ktorý bol ako protestný spolok. No a členovia, ktorí sú roztrúsení po celom svete, tak fungujú dodnes ako a je zaujímavé, že ich symbolom je sova a oni majú akoby povinnosť prísť a nehať na miesto, kde vznikli, čo je náš Branický sklípek, teda údajne, s tým, že si tu nehajú, keď navštívia ako tú našu reštauráciu, tak si nehajú vzkaz vždycky pod tou sovičkou, ktorý je ich takým ako symbolom doteraz tiež. Mimochodem, sovička je přímo nad námi, tak se na ní můžete přijít podívat. Děkuju paní majitelce, paní Prokešové, těším se brzy třeba na viděnou. Taky, dovidění a budem se těšit, až přijdete znovu. A my se budeme těšit, že se někde potkáme třeba na dobrém bráníčku, tak na zdraví. Brání. Pivo jedna radost.